Ia le na si fo man tango fi ho le au fai pesele ia o fatunga fo I se tasio tama tai tau sala sa mo fo ia eki sua Houston ia ma pesele na o au o le Samoa e ui le lano lo pa u pa ma io ai le sui ai lava o au o le Samoa o le Samoa tato umala fo o Samoa io e se fo ila ngona io me o le loto la ngona fi fo pe a fa longo nei upole nei pese mai sele nei fatunga toe fafangu e toe momoli mai ai se fe auta ua ia ai loto ma ai o finangalo ia me se fo io le toe tau toe manatu ia Samoa ia matulanga fo I sa ia le soifuanga ia so matau sanga ua mo watu io mai le alo ale fusi pau mata mai le fa Samoa o asuinga o le olanga ia le mafai lava ia ai o le fa talo fatua ia asia tama tanto por clave le tauta ia ti o le nei vainga o le afiafi ma lo le folau manuia ma lo le langi matafi ia ele pa ia la silasi o tato o tino o Samoa po fela fo ile vai panoa ia o le te mafuta ma e maua mai ai lo le vai ia ma e sila mai ai fa talo fa mo fo lo fantu asia tama programa le tauta ia I longo le tautua la Blue TV po le Mona TV ia mai au kilani ni usele nei le mantu ofisa au tu I Manukau ia ele ofisa au tu foi o peace initial Pacifica ia inei ele fatu le taulanga o Manukau ia o le lau mua foi le o mantu I au kilani saute nei tonu o New Zealand a o manto ia pe le level ona tolu po le level 3 o lo tapuni ai foi o le tele o fale fai ngā luenga ia ma pisi nisi o ngā luenga le malo nisi o pisi nisi tu ma oti ma fale o lo tele ona o tu langa lava le pui ngā o le saunga le mu I le whaamai o lo o whengai ngai ia ma le lolangi renga te leo sio manto o turu fo I New Zealand nei ia ai le whaititi ai le ngā fia ma le ngā whaafitai e tau moli po ai ia se fa malo se fa talofa ia te o tau uma malo le folau malo fo I le pale ia o mai le yaso sa e fainga ruenga ia po olo e fai lava fai ma sani o le nofo I le fale mata pu te puai ia o anga fo ia nisi o lo o mafai
ona au na pe inga luenga ia po ila tau foi essential workers ia le wa manta ona toe fotu wa ima toe amanta ona toe anga inga luenga mana tu foi le fiafi ia wa fa si fo le la i lona tau fiafi fa tau wata foi le la ma le masina i tu langa o nga luenga on fenga ia ta tau let's know ia mana tu Samoa malo lava le nga lue malo le tautua a inga tautua e kalesia tautua nuu tautua i tu malo ia tautua malo foi o ala vatiu te o lo mafai ona fa manuia ile tua ia te oe o lo totofi ai oe te au na ma ngalu ia ngata foi leo tu langa o fai valo fi au te tonu le ainga fa malo anto sia tamare prokalame o le tautai ia te oe malo fai le faiva ia upu ai tua vau o tautongi o se walanga tila o fa pulo le tua lima fa malo fai le faiva e foi le territorio o le o tau fai pu ele matila male o feloa le tautai ona o le nei aso walau i ula ai pou i le toa e pei o le fale na ia moa mo onga na o le teine o meto tangi vale o le si ua moa ka fia faua sa u fale lau i le ula ai pou i le toa e papai le maalei ia manantu la o le ua so te iao pei o le tala i le fale na ia moa ia tatou talanoa fo i le fale o po mao fa mai e tulu i tau manantu o le ua malu tau e ona o le angalelei ia ma le alofa te tama o lo tātou tapa au sili i le langi. Mela lea, fata alofa ma toe hoforo fatu ia te outou. Ia ile nei lava vaenga o le afiafi. A o whengai e foi ia ma longa, fa solo foi fai ngā lotu o le afiafi. Ia mese o le ututusa mantou teimi ma Samoa. Ia se kaimi foi. Tātou tala noa ia ma fai loa. Te leo whinga ngalo. Ioe, whesasi ai. Ioe, ai mese fo ona i o tātou tangata i Samoa. Ia ua kele le au sai ma le au fai mai fiolai o le mea ngai ri ua fiala enga ua oko meki le sui o le waki ia a lae le oiloe lantou o la utu mau wa umana basia e le ai e tu mau lava le lantou taimi ma le tua o le ala ua tātou taimi fantasi ma i lantou i Samoa mo le sila fia le nā le tātou atunu o lau tele ai maise au tau ni usile nei lo winga e ke le koe popole fo i le pela mele le fise ka ierka ko por kala menga fise ka i mea ngafi o le foi ko yere fise ka inge ona o le me mali o tele na poka tu na town wa tu langa yel tanto wa por kalame e te lo foi peio e confirm tu le vaiaso nei ia tu langa mo le vaiaso fo ina ia ile time fe tu na be kaila o le na tele tanto confirmation mai o time ia ai muli ai pasia lenga ka uri vavea o le fongo o vaenga fo ia pasia i malele mingo yer kaimi o ki fa sa o tu ila mal tu langa o nisi o tātou fa tala noanga ia le tau mafai lava fo ina ia to tau wa so mai ni taimi e tala fe haunga ia walanga o taimi le Samoa o le si vaenga te tau na fa tala no ina i lungo o porkalami ia o te fa no no fa sisila o la lava ka kali le ungo fa masinonga i Samoa i lantou fo i mata upu ele ye le uni me fo ile le fa polina o la ngo fo il fa masino o le tulanga lana o na o le swinga le o le taimi lo winga ia ka ko fa masang ioi ele se me la tato ese ele ia se me le maenga ele mai ale le ma tulanga fa pena o Samoa fo le tunu wa masani swinga ioi e uia e ia si swinga e oso fa fo sei e ia si swinga e le lo le oso ia ai o Samoa ia wala va kakali fo ia va talo fa tuai ile malo tele me se o ele te mai mo mai a fa pe o le te mafuta mai nga o ele te mile nei ia malo ai lo sunga a fa pe o le ke lua ioe fusi fo ile le markinga le ai nga o le malu lu le fiafi ai o la te lua militino fa tasi ma maka mai po ka usami se lua popcorn e masangia ya la se uso ya fata ta mati le lua e masangia nga skaili langa bi tele fo ilo wo langa ya tunu ifaf se fa kula ukala le matalita to porkalan au fo e ke kio io o ele te watu la pe e akakofo ko se fale fo ile ai ko vai ku ngala sa fa pe la ta mau tau pa u lima le mafuta mai e masangi la wingo se uso ngai onga ua leva fo inga mau ya kungu ifafo e pe ia sa fa ia masionga farikua i lungo le lana fo lea fa malu e pe ia fia e militino fu si va pe ngai o masangi kofu akula o ele pie fa ale masangi fo ile ko inga si kai le e kofu nga e kofu ko kofu vai
si su ia se o ko wa sa o ele klo ma ku ma ko sa vai io a se pe ia la le modi io e kafio la ka fe a talo fa tu ile a fa tu ya tai sisi ya me se por tu si va tai sisi ya ma le mai monga le ma futa mai na singi o skadi fa i ma yese le li nga yese ya me se vo yo John Leslie ma le la tu ma futanga ya yo se uso le afionga ya tau pa u ya ale mai ya me se fo yo le fortua ya fa popo man no falo mo to uma to fine a tani langi se ro malo o se ko fingela le fa le fia la yer ko nga skedi da io e pe e masania ye le no to tasi ma tulang fa bena ye balanga ese aka nga kai o le me fia iles e fa ale iles io ai fa tau le fia foi se to fine le ai me o me pongsa io pe fia ye me mala vai kuala ai ma lo fa ngar por kala me tau ya le Thanksgiving e me se to mo le mafuta mo le vanga la viafi ana maloi ka sa wa le fa isu pu o tamantu tu a talo fa asia tamar proclame ye mo to mo ngore tanto wa proclame tai mora wati le aso kirkiro wa kahari se fier ka ko kamile ya to se fulu male ono minute ona tale o le tula e ono ile tau tuama le unanga le Blue TV me se fol tau tai ma asiata mo o to mai lungo le proclame fatalo fatu i pitunu le o takanini ioi le mafuta mai ai ia le tina matua ya lua tasi ya ma le tautonga le fionga fo ia fangio sorry ia mo le to olo fa ngai le io e se usa ya fangio ai tu ngai se sa o me la kamai i pe se fa la vela vele sa ye sorry ai le kama nga vanga la sa iluma e kopulo e ile tala wanu le chim o la ko ka u le skala fo ile le u kulanga le pe o ka ko fo ile me o sisi wa me maf o la tula ai fe mai le kala la ua trainer o faku o le a tonu le vai taimi o lo soifuanga e te tau waina e la ngona wa mama farukingo o ilele wa ela po io ai fa mai le tala le trainer sau foi la kusa o le fa pengi ia ula kusa mai kilo sa o le la lo yu tam mai vai o que kiro io kama minti ho como kama vai la ro faku nga o como fa mai nga la fe lulu o le kaimi e ke kusa o ai kilo ko ma ko lilo a ko la ai wa ele ro aku ro manga no vinga o tu por fa le ton ia wa tauna ya le fese fufuanga mo oi uyo le ia tatou fa talo fa mo o to le vanga le fiafi o to te o ese o le tatou proclame ia o le fa solo i tu langa o le ne fiafi ona e ia sia tatou malo mo le o le asa ulungo o le tatou fa telenonga now o le vai ya sole nei wo vai tu ngai fa sala longa ma tu langa o le fa ta waina o le onga o le fa mai le fo ile le o le mafau o le fa mai o le mafau lo no winga mentally ill po le mental health lo no winga o matua serious le lalo langi ele ave mama ina ele lalo langi fa mai le ambi se la tato ni usila o manatu le la se va sa ya foi oi o ka ku kala ngoa ku ngai me fa pengei o me o kupu soli samo ai se o tato tala no mua pe fa pe i fo ringor kanga ka ngofo mai u fa le kongo ma fa fa io o kala ko sa wala na yele ngana tato foi e fa malulu foi le fa u la fa fonga anga e foi le manatu le a ele sa le proclame te lama manatu pe te lama foi le ini upu matala e te mai tautala o le wingo le fa matalanga e le taimi le atu sa o tato ngana wala ngana so uma e sidi foi le ngana fa ngofi e ile kaimi antala no tanto we fa mai e ka ke vai lo e kau ese mai anga le kanga ka wale masangi ia i man mese vai ke ia lo fa mai pe ia si kama o pai wa parva o putu sa e pe ia wa kau off le mafau le la va tuale ngana le masangi ia ai o le la o fia e tau au mai lungo le porkalame ia si tasio tamali o le tunu wai longa fo ilo na sao ai mesi o lona si la fia
I tūlanga fo ilele o le whaafoefoeina o lou tangata ina ia si itia I se tūlanga la walunga. Po o le motivational speaker, inspirational speaker. Se tangata e mawhai ona sawe e whautua. Le ai Sam le ai tasi o telo whai atu sta mo o alema o taupa ule le ai o lai o kei ar mawhau la utama ele ai ere kangaka. Ngarua whikauwi ngarua whaawo mai la asu. Wa e reading ale le ona la ngona manga me fai. E sa ola utala. E ke akui la ukala le. E pela na fatu la utala. Wa le vana mafuta mai aso ia. Ioi. Ma se uso ia whangeo. Ioi. Sam le pai. E o ha umalang suinga mai o kalangoa kangaka o mai whamea kia au. E se ali la wai a Sam pe ua pisa vali ruma. Ai kilo kamkau. Ia o whaiak. O skaidi. O skaidi ala ukama mo taiwi ala ukama. Ele o se kulanga fa pe ka fa le kongurong le le anga o ke mala malama e masani ona enga ngana fa pe na pe tai e tele mai loa po le ale stress po le ale tu langa le anga wa ire ke minga va ile lua mafutanga wo le ko fa ia ia o inala ile vai liulenga e ono tutupu mai e tu langa ya afia I ma fa fa o to telo le tunu ia me se fo o le sikanga e kau pale va pe aki pirang kingi e nana utatara noi mea langa lela umalo o mai e lunga tangata e mawhai ona ia talia le tele ofisilia ia maavaku se ku alalo I le tūlanga te tauai mo I ala ukala wa hise kaimi o mafuta mai o ele tama mo le o le tama nga mau ai se kusi po se kaimi fo ele nga vili ko ai kinga ai nga ai kirua le kirua fewai ma fa pe aku ia wa ile o mafau le akipi oi Iyo. Ole afa la vale mo ilu mo oi. Iyo. Ono tulanga fa pende. Ia nga peila ia wa mantai ona tau muta le lalo langi malo fa mo moenga. Iyo. Pi ke vai ko se monga kele ole a fuli mai ulunga. Nei se taimi fa pena. E tele o mai loala, mai le na tulanga. Ola ka afeki mai ia ma fa ta o uyo Ole ata foi mai. Ona o fa feilo ila ia ile ta faila unga. E na te au mai ia tulanga o tali o mana onga nei. Ai o feke pole. La ma ko yo ku fesili lang me foi le lockdown ma le fo o ese ha ke ngo fo o ka le fia ai ta foi mai pe mai al tato fa tornei mai le Pacific 40 ma tato talo fa voucher e nga te le tato Pacific is we'll be right back o te I vili mai tina to meti mai New Zealand mai vai lo talo fa voucher e la forma il telefoni per ya o me pitino ana ia talo fa voucher ya wai te le ta walu se ofisa voi le se te tala lo ofisa mai ia le so no puerta o le sia so so se faro lo fa ingo fie a me se le per wai ma lo telefoni taimi uma o no winga na anda saua le talo fa voucher mai tina to meti sa o lo faro lo seki talo fa voucher O le whaamama awenga le nei ma le Pacific Easy, mo au tupe whaamumoli Samoa, a o tapuni ai ofisa mo le whaawa yaso. Whaonga nei lola na waunanga forward ta ua, o le direct transfer. A whai wa yesa o membership card ma e whaonga ina le internet banking, o le matua I whaingo fia lava. Na o le tipose mai lava lau se leni ni matua account, o le whaatino leo la foina o lau se leni mo a inga I Samoa. E ia inga I tahu na whaamalia mo nisi whaamatalanga le nei au nanga fo. Wala au le telefoni o walu se lau o tasi o nono, po le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Pe text mai fo ilo suafa I le valu tolu o. Ia, toi whawhelo ia tu sa moe lau fi ta whafonga le neivanga o le fiafi ia po o lau sila mantana nofo fo I ma lau mai monga. E le neivanga o le fiafi o le teimo le wanti. Ia ma tau lea ua toe se fulu minute. Toi suma le tasi minute na ta lea o le itu la e ono ili tau tuam le unanga a lau Blue TV, po lau Mona TV mo o tau lea tunu bele. Ia ma le tau taia e ma siata. Pei ono o whailo o le wau amaia a le toi ina. Ioi, au ke manga oe no le aso le nei kali mafesili nga ku fesili ai lo mafau. O ana tura o anga le tangata nofo mai mapupula mai. Ai o te le se fa le donu lo iai mana o ngole mafau. Ia walanga lele o pasia mai Samoa. Ioi. Ua maua le se lau tāna le masina a le tangata o iai ona mana o nga fa apitua. Ui o lea. O se ngase tātou te momo e wangi I vave laka I eri soifua.
o te fia whaafelo ia tuilunga o la uporokalame lea ua maua i fo i le havanoa o le fionga ia ami tuanai ia o le maupu o le tuia ana le te maloa ia ai o se fomai o tūlanga o le faufautua i oi coaching o se fomai fo i o le whaatōwhala inga poto i oi o le tō whamanino o le atunu e le tūlanga e whaao sofia ai langona o se tangata e fia whai mea siri ma fia whai mea lelei motivational speakers ia pe inspirational speakers and lifetime coaching le vionga ia ami tuana i po o le sunga ia ami pepe lunga o la proklame whaatalo vatu i le nivanga le fiafi Batal vatu asiata i le tātou proklame le nei a fiafi whaftai fo mo le nei a vano mātango fie wha auro le lofa malanga le leo le tātou tapa au mwhai fo ina maua le nei tū la tāti e wha popo fo i se vaenga whaatulanga ina o le o lautou tuai le nei fiafi whaftai. Ia tā te tau whai wheofo fo tai e ui aina le mawhai ono tā militino ma tūlanga o le mulu au foe i la le tino ia ai ua mawhai fo ona wheofo fo tai o tā nganga mo tā loto i le neiva a vaenga o le hawhia whiri tātou programi. A o whaepa le whaafonga anga ma manua si o tātou watu. No, o vai a kuri kangakanga e kūra i mai au tua atu. O so uso masanga a e kukusa le leia lua ata i oe. E pei ua mamoli mai e pei ua koe hoso le mantau le lasa. I whai so ngonga i le ata o lo mamoli mai vainga o lo mamoli mai kangakanga i au kua. Ia atono o lau background na i le taimi na whai fo ni la aunga ni vai taimi o te atu. Ia e pe o le uso matua te uso lai titi na ia. Ia ta malor so i fo manuia a ua a nginga i le ea tūlanga o lau tautua. E pe ia upo e masania i le antunu e usu taa ai talanoa ua luma e tangisa i fingota ai malamangia i tuangalu. Ua sila mai moa sa moa i le papa ave loa o le tūlanga o lau tautua e meise o lau whaatufunganga e ala lea i le faufautuaina ina ia solonga le lei whaaiunga ia mamoe mitinga le tootele o le hatunu amata mai lava i le talavou se i o i tangata mātutua. Peitai, o le vai aso le nei. O le vai aso ua whaatawaina i le whaatawaina o le ngase lea ma awareness o tūlanga o le mental health. O le a kongu se whaasa moa i ngā lausunga. E tau momoli ai ma whaafai fie ai le tūlanga lea o le mental health. E sa ngoi le vai liu lea. Whaftai asiata a tonu i se ngangana whai ngofie. O le mental health o la tō ia wā whaina o la tō mawhawhaunga i vaenga whaatulanga ina i le routine whalele o le aso me le aso. O la tō wa iai se a whaina o were restricted o la tō manatu mo la tō langona ma mea fo la tō te whai ai le aso me le aso wa le tutusa ma le mea sa masani ai. Wa whaina ona o ni mea tutupu te tono lo langa whaatangata i te tono o le mawhawhau. Aftaila o fionga, e mawhaila ona e whalau tele lewa e tā ua o a whaina o le mawhawhau i mea na tutupu. E mawhainga e kau kalakala ke isia, like, for example, o ani mea ono tutupu e a fia ai le tae o le fatu, e a fia ai le ita, e a fia ai tūlanga o la au whaasaina, whala au whaasaina, mwhaina whalau tele. A tonu ona ele o au se fo mai in a medical field pe atatu ai o mana o ina vaenga ba ona fata tau ile tūlanga le o te iai mane as a motivational speaker. Ese tuenga mental health comes in different categories. Ale be mali o te whai atu ina tau sanga tau waina o whinga ruenga. Na avea o le company o te alo e whaile course there for 2 days about mental health. O la tala mo buana whai atu le pule la me la avea ele la vea o le mental health. Ala me le avele si vaenga ai ata le pule whai mai alu na ilo ai le tat. Ia o alu lo whaile course na just for 2 days. O se mea whaile le sosoangi le ngā ruenga le no whai. O nano loi o ile ai a whaina umai tato. We are a whaina umal, a whaina ita i se bea, a whai mai taita o i se bea. That's part of mental health. A whai stress o i si vaenga wa masani o i le aso me le aso. That's part of mental health. But as I said, in mental health it comes with different categories. O la tola mo te lela whaina, o la tofu na wo umana assist, ma diagnose whaile le medical system. O la tona wala vele mental health. Au ta tofu i nei lele la vela i titi, ele o le matua ia whaina.
o lo o yai lava le mental health ya tātou I le tūlanga e whātatau la le I vaenga la le a tātou ti ui e le aso me le aso ai mesi o tātou langona mo tātou mana. Whaafetai, se taimi tā ola iei le tūfo I lea e mantua I onga I lau whaato whala inga o le to e wha tapu e ina ma le wha mapu e mai ma wha ola ola ina o le mawhau mawhatia. Le tūlanga o sau wha malosi a wina I le vaenga lea. Ai o tau tuli a tua walanga o leo se tasi o vaenga o louto mai foi. Se ia lau whaafisili o tilo fo lau ta ua na ele o lau a fionga o se tūlanga tau expert I tūlanga la voranga se ngase peitai o te iloa lava, e iei lau whaato whaala I ngā loto, e mawhai ei ona e whetā lai I fola nei, e mawhai ona au lau whaato whaala I ngā, I fola nei ina ia aia ina a wāri tūlanga o lo wala awina. O le whaafisili o lo mawhauwhau, e masangi anga o whaalongo le upu lea lau fionga ami. Se wa pāre poku. E sao lea upu. O le hase si ona whaamatala ina o le upu lea o ngōra I kiki mai. Au vainga I o le upu moni lava vai ane whafonga sa moa. Pea no whaamana ulu ai tele I tau mai fo ilunga ai tele I pale mele tā proklame. Wa umona upai pai uruwhanua mo whaamalia ia sa moa. Awana I e mai tau upu pe te lama upu ilunga o lau proklame. Ona ina ia manino mamala malama le tūlanga o le tatala ina o le mata upu. Au lai kiki. O masani o mao mese utamari maa kiki aso ian maa kiki fo ilele kuwai. O ke wha ai lai tangata nei le sa wa parisoro le awala. Upu tu usa o eka ke wha awe mai o vali. Le wha o ngā. Ai kua hako le ngākala. E wha mai le se tala se tangata. O e malama lama lo makua la. O le makuaka mai a ngā. Ai wa pā le poko. O whiu e o mai le so. O te le o maua le winga tonu. O le a e te tari tonu a o le a fo ise si o na wha malama ni nonga mai le vai liu le te iei nei o le upu. Pā le poto. Whaftai e siata mo le fesili. A tonu o masani tātou le whalongo I le upu lea, wa pāle potu. E ai le ese si o tātou whapeo, wa pāle valea. E nā le poto e pā, ai le pāle valea. Lono winga, e te tauna whawhengai mea o mai I le tātou ngana matulanga pena. O le pāle poto, o te tautala fuila I a te au, leanga o se kāseni, po se tausonga le lei I a te au. E se le poto yasola, le poto yasola ai wa mo fola le tulanga na wa amata na whea I lunga le awala I Samoa ma tulanga pena o na whai maila to te le tangata alau te lai titi wa pāle poto le teine la le ala o malamalama nei e le ese mea ta o se pāse poto a wa awhai e pāle poto le nuinga pāfo I manvalea e le ese mea ta o se pāse poto e ala na whai tātou le pāle poto le whaupunga ona o le tangata na sa poto I a leo o sisi tulanga leo le leilo na mafofa leo le tu tusalo na mafofa le la o fa tusalo tatou le mea na yai ma le mea le o tupuai ona fa pelo tatou le o pale poto le tene na o pale poto le tamana ai le se mea ta o se pase poto wa fa pale lo winga pa fo le vale Ia, mana ia tele, mana ia lau whātou whala, inga mau te lo fo ia mo ioi. E sa o lele lava, e whainga tāi o nau tala o le winga o le upu ua pā le poto. Ia isi me vai anere whaafonga sa moa le a e pisai kokin. Ia au te loa e mwhainga pāpā, ioi, a o le poto. Ia au te loa le ala ua e confirmina, ia le tūlanga I lea vai liu. No winga mo tātou fu ila le keringa pepese, lea whainga o le whamakalanga. Ia, awane e veo se masani ai, ioi, tātou whapea ia, tu I lea tua po le ase mafuanga wafua i ona whapea, ia matulanga whapea na uio lea. O lea tātou te iai New Zealand nei, e vai tau onga o soifuanga, ma o se lockdown matuha lava fo ili nei talua ona a matau na uru whale mere COVID I tono New Zealand. O le upu moni, e whaata la fonga. Ae ua makua I kau le lava te talia. E le to'atele tangata ua ufa atala noina. Ae me se fo I mo ofisilia I mātou ua suanga wha sama noi tua. E le rokikia le sisi le admittinga mai wha matalanga le neila o fionga ami. I can't cope anymore with this lockdown. Wa stress le mawhau, le mawhainga oi me masani na oai ioi. Pāto le o langa o tangata o te lofo ete sila fia, tauna mō sina taime, sina taime entertain ai, ma ta whao ka alo matulanga whapena. Wa sai kia whamanta e ono a fia ile mawhau mene o le mental health. Ia ingo ngi lockdown o lo tātou ia ili taime nei lo fionga. After ya siata e te lele a whai,
e te lele whai a tātou su e fo mental health ma le medical system i le teimile nei. O le matua i to a tele lava la tō o whafso ta i atu le medical health o le tū langa ua iai o la tō mawhawhau. Ona ua e te le la whaina le mawhawhau le tangata soifua. Ona o vaenga i alo tupu ne le lockdown. E iai vaenga e te tauna tātou mawhawhau. Ma tātou sila iai. Ona o le tū langa o le lockdown. Atonu pe ona e fisiringa atonu e leise si ele o algo ese to me it's 100% of every single person ona le tate tanoata wa e in New Zealand pe se fata tenga no wing wa faina uma itato ile vaena lockdown no wing ele ai ase me tato te o yeso e mesef so son asiata wana ole mafo fa ai pangalia o le toa tele o tangata ua nofo a ele o si ia le lima i lunga o lo mana miesef sosoan e whaingofia le tangata ona wa ai atu o whale tonu mai fōringa ma ai o le tangata iana ngai o inga whai ona whaingofia le ai tātou na tātou whapea pea ua whaina le manatu o le tangata le pea ua whaina lona maho whau ona leo tātou mai taua uwinga o le tangata lewa sui ona winga ma ona winga masani lewa sui mai winga fo wale tutusa malala tato wa ai malala sila fo ona fa pe lo tato o ikalo fai pe o yese su pe o fale tonu no ma fa o se va enga le tele na le ma fai ona va ai atu ele tangata ai pangalia ele o ma fai ona ilo atu tato le mea o lo tupu to tono le loto le tangata o le si tangata o lai le lei mai a fafo la nga yoi mona fōringa o to tonu o le matua te leo le fale tonu. I think that's the biggest problem that we have. O no le fai tātou na ai atu fōringa o le tangata. Ai o ma fai o na ilo atu le mea lai tupu te tonu. E ilis tangata o lai tu mai matua i fia o le mea lai fai. Ai pangalia o le te leo le fale tonu lai te tonu. And that's the biggest problem that we have. O le mea lai tupu te tono, o le matua te lea le whale tono, o le tātou te ata, le tātou te o le lotu, ma tātou aleluia, ma tūlanga pina. O le te lea, o le mea lai whea lwai ma tangata, o lai lo whale tono, i te tono le. Ma lo whawhetai, lea lau e ta ua le vai liu lea, o leo le a la waa tua i lole sia ufisili nei, i le tūlanga o lo whaiva lo fi a au. O lea la se tūlanga o se wha malo si au. Ai te tala mai lau tofa. E se i tau apo mai i lunga la le vai liwa langa moni au. O le whaafi tauli ma le whaalewe lawe o nei o tātou tangata Samoa. Ta dia iere Pasifika i lona na valoa. O kako, e whaapukua. E whaapuku, e fia te le whaaputu. Le wingo le tala. A whai wau te loa iei e ka le sia. Te lo foi le kalesia alau songa wa tawina le tulanga le o fia fifa le ainga o te lo foi le tele o kalesia wa amata na alu wa fai la to foi ya fia ma taimi ma fa nau ma matua o le kele al fisili ava tu foi le tu fa solo e matua I fa nau ya te tala tu le no tala no mai o yengi me o fia na o fa ilo mai e sa wa kari va foi le kamikiki no I'm fine dad o le me uma ai se ivanga nga o tupu se mea. Ona mapunga mai lola ia le o ka se mau ngasu ma le tele o meo lo nofu. O lea se wha amalo si au o lau fionga. I le tūlanga lea ina ia tātou come out mai lea tu ai ngā masani ai. Whaftai asiata, o le au tau tala lava au mane te le lau fisiki. O le au tau tala is experience na o iai. Ina o sau mai Samoa. Whapea lava o le o langa lea na o sau mai Samoa. O la e te le, la le o le mawhawhau, te le ni a onga a tonu e le se whale tonu la wa ai. E ina o wofi mai ma o whainga luenga ma o wofi atu inisi o sosi. O inana o iloi, o a o le tangate, o lo o iaini whale tonu whale tangata. O lo o iaini whale tonu whale mawhawhau. O lo o iaile mai taita, o lo o iaile le fia, e tele o whale tonu whale tangata na ia te o le mea lana o whaia. O se mea e esele le whaingatai o tātou tangata o na whai. Ia te au i le ngana whaingofi. O le mea na o whaia. Na si ilo lima I lunga. Ma o walu. Ma sa ili ni fofo
e mawhai o na fo ia ini whaafita auli sa iatea. Ile whale mawhau whale tino. E le paina o no whanoko. Masalo o le mafuanga fo le na leo o tu lai mai le tu langa le nei o le avea i o ma se speaker ma se life coach ona o mea na o e ram. O tātou e pe e matamuli. O tātou pe e fefe. O tātou pe e maua le me whala le mai o ta watu ni le tonu manea o lo whale tonu le alua lulumole o lo la taun whai ma le mawhau le tangata. Ona o le tele la ni whale tonu ia tea. Ia o tele whai atu la asiata a mea o le taimi neima tua i le lei ato tua o le o to ieni whale tonu. No. I le taimi lea o te tautalai. O le taimi lea na o tu whato asa. Ona o le tele la ni whale tonu ia tea. O le nana o waluesu e sue ma o talosanga atu I asosi ma agencies ese. O le ase fisoso ani moa. Ma o wo o lava I fō mai. Me moni lava o te whaia. Na o wo o lava I fō mai ma whamatala. Ia I se vai inga ia tea. E iei whale mawhau le whale tonu ia tea. Ona o le tele la ta watu o whale tonu ma problems that I had to go through in life. O le tele fo na le fisoso ani na tu ina mai. A wale tamu whainga o le walu luma. I whale mawhau. Ma lo fa avitai ma tango fie lo fa soa o le sia o fa avisili lo a fionga mtona a se mai a sa fa to fa la inga I le vai liule pe an o fa yat o le a matua ta tela no ai tu langa a o le mafuanga o le vaenga le ina pui mai ta to le ono palasia tu I le vaenga le o le mental health por fa le tono le mafau matu langa ona no fo o le asau fautuanga I le mamalu o lau telo le antunu o le telo tātou e tu vaa mai mau tu vaa mai ni usila nei Australia manisio atunu e peinga paua le vaenga I tele no mai wha masani na ia iloa o fea a vei whanga ue a onga o fea o e mawefisa songinga kaukupe ingi fale tupe ata maiti o fea le office e fo ileo le immigration o fea fai pei o mefa pena e sea lava. Ona tau tatale to atelo tatou malanga mai atu I New Zealand nei mai Samoa. Pe mawhai ona whaale masina pe fia fo I le vaiaso po masina. Ona tau mawhai e o e siaki ni fo mai masa ili mai tu langa la ia te sau noina. Help fo I lele ina ia le leile ma fo pi ele o se priority fo ile tatou Samoa a wailoan me I fo mai e pa fo le me li fa ile tilo fo mai na o tulanga ngase tu e ono tutupu le manua o me fa pena a e PSA se lava e pa wale kai mi ka refer ai se ka ko wa mi o ni tulanga fa pia ona o vaenga I tauatangia ile soli o le tula fono e ono atu foi la I o loia ma tulanga fa pena fa mai ia a fa maruru o ka mau kau e mo mia le ama se faina te tala le vai liu le ave fa fautuanga fo ina I tangata Pasifika ina ia mawhai ona whaonga ia resource nei ma le sosiale nei e fa ato atoare le ia ili soifua manolo ina o le tino ma le mawhau Aftaia siata ole e iaile wa masani I tato wa masani tato le environment le tato te iai, wa masani tato le lifestyle le tato te iai, wa masani tato le lio le tato te whala poto o tangata ia tato te masani iai, le awa tato o mea ala tato te whaia fon, o mea whaleanga nu, o mea whale ainga, o tato masani iai, e le mawhaila na suia lo o langa I se mea sili atu. Pe a fai o vaenga ia o masani ai tātou le aso, ma le whaala poptonga, ma le whaala poptonga, o mea ia tātou te talanoa ina, o masani ai tātou. O le taimi ai talu ese ai ma le li o lea, I se, ma e aluatu I se, whaala poptonga fau, o sili atu, nai leo le mea masani ai. O e mau o me lau, nei, in a sense o le taimi ai te alu ese ai ma le li o lea leo e masani ai alu se li o e sili atu nei lo le li o po le whaala
tonga lena iai o le taimi fo na la amata ina sui lo wola e pelo tangata le soi fo maloloina a fai a o le tātou te fai mea matangata o le mai ma fale tonu le se le nganga fai ngofi lo no vinga o mea le tātou te o le taimi se maleli o le ma ela tu lo ma e ofi atu se li o lo yaini tangata fi nau i le ola soi fo maloloina matangata o le lei ma ato to le soi fo mal o ina lola ai loi le wa ese le tulanga le wa e to tele tātou te mana na o mai mau pena o mo le tino la mai mau pena o ma mo le malosi la a o le mo le manu e ma fai ona e alu le lio la e ma fai ona e alu fa la boptonga la e ma fai ona e alu le vaenga la e te ofi ai ia mau ai o le so fa maloloina la ale fai na fai le no winga o le atu mau pe o i le lio le ma le fa la boptonga le o le tinga ai na lava le so fa maloloina por pe es fa matalanga fai ngo fi na ia ta asiat ma lo fa tai lo wingo lo sau noanga a fa pea o ka ika le mo working o puka fa ka kainga a faila o lo ta moonga ia va velusi umar kausanga ngai ko koruma sinko roma singa o lusi o ka paunga e le o ngalango ka minko i kanga ka fo ia live pay fo i roka kingo masiri aku la o saure lo sau no ole tu langa tonu ana le te fai fa mamla matu e pe no fa yatu ina o mana o ina le english ina o sa sabo ma o ina le english o tele to e mix ma mingo ma o tatu tangata no alu lo mix ma mingo man palangi wala te lo ele o fa yatu la me te fia palang ai ya ole vale la o english pe alu te mix ma mingo ma palangi wa e u mal o langa ni sida ele le ala fa samo ele se mel ato te wala fa samo e pe lo binga la fa mtalang ono mana o fa le pisinisi le o alu o mix ma mingo ma tangata fa pisinisi na o nga fo na vale e pe la so fo maloloina ai mana ola e fa tu langa ina mai lo so fo maloloina stu langa le su ele vaenga la nai lunga e te alu te mix ma mingo e ma vea o ma po le gym po se fala botonga boot camp o inala o le atelier swinga o ele ma faina atelier swinga o pe a fai o le ata te fala po to ya ma vaenga masani ale o le tu puai le metasiale pe ona masani ele ma fai no o se le pe ale subia le o langa le lifestyle e te ya Malo faftai i lau fionga o le sia fafsili le e la tole tusi mai me se fo io le tulanga le ta proclame ai awan o fafsili tu pe lo fo ia mawasi na fiso soninga mai lau fionga ile fa to fala ingo manatu lau fionga am tonai o e ono afia ile vaenga le o le ke kaungi ngefu sa uma wa so ya kire ko mo wa ya te role ke ringa ma we se vanga le lungo pro kalame le mele o le heartbroken e o ilalo o le ale se menga sa fa to fala inga kakalanga o le mea e ono a feki e lo ma fa fa le mele o le ya wa ka fa sa mo nga ele heartbroken o le fatu tai wa noti ai mai se le vale o le tamai tai po tamai tai le li le va fa le wo e ono a feki e lo ma fa wa mai le site o love motivations fo ile le te fa malo si au ai le fo se fa tuanga ile vai liule e ongo dangerous le mea lea o lo no fo i lava ma lo fatu anuti. Faftai asiata a tonu ele wato tele tato o maua o le te sauno tonu ai le tulanga wato tele tato o la mea ele tulanga la e o tato ai fo se si o maliu wa faina te kono ainga nuti maua le tulanga na o fa no wa te lele fa le tono le fatu matulanga ila su e fa medical ila u wa ai mala su e mala fa tau e o fa tasi le fatu male ma fa le tangata o daenga nei e lua e o fa tasi lono winga ele ta tau ona eselesi ele fai on nga yo ile ma fa ele o yai mal fat lono winga e o fata si le vaenga le o le temi a fai na ilo ta e ala na fai na le fatu le tangata ona o ma fa ma manatu o tatu fa wina i to tono tatu ma fa e ma o ma e ala na le fatu tangata ona o tatu langona mo tatu manatu o uma na fai a fai o fai tatu se manatu o fale tonu mani mafo fongo o fale tonu ona fai na fo le fatu
ai a fai fa tuna ngai na ta toni mafa fonga mani manatu le lei mo le alwalu luma fina o le tangata o le a le lei a to le fatu no wing e fa la le fatu ile mafa fau ma manatu o le tangata faftai no winga la usau no ngala o vatu se fa ta inga o se tama ita I fo ilea tonu ya nga fo imo le tupulanga le ma futa ma fa funga ma se fo ma tua ya o ima fa tua I fana wa a fua le tulanga o le fa mutali o le soifua tala vou ya sila fo ia I fa maunga e le o tulanga tatou se tulanga mawalalo I vaenga fo I o le suicide o ma tulanga fa pena le ala no fa tula ofisili le avatula si scenario fo le fataita inga o se kama ikai wa matua isa sano ia le mafaufau o le talavou ta itale nei o la kava ai o le lalolangi fou le yoka maka matulanga uma muli ani ia wa tulanga mai se tulanga faake ia haita ita I le tulanga faiwo ia wa kipi ka ikarikini ia pe fo se me o kupu o fo wa fa sala ve fa leanga ka ika ioi matulanga fa pena o lava vaenga lela o matua I o dia I lava le loto matulanga fa pena o le se fautuanga ma se fa malo si au ke lo ai ka kare mai mo mai o nga ia fisirine o le se toi fa fangu ma se toi fa ala I au ala usunga I le tulanga le me se ina to o go through le wa iris kan ka le fi ai ele fi sa ngi me fa I ngofo ia nga o ia e me so fa malo si me so fina ngalo after ia siata a faina lo fina ngalo po manatu mo langona ai mai se fo fatu le tata noi ona o le vaenga le e lua a wala mfena fai o le si lo lima e mana mi se so son o lo walwatu le etala no atu se tangata is expert po se tangata o fatu langa ina mo le mafa fa matu langa pena o le fai te tenga ia te o te le fautuaina tangata fai e alu tala no e lau friend ma wa e faupunga fai ia e ono a fai na le mafofolo tangata I encourage people fa le su ese polo fesa su ese fo mai o vaenga na e te alu tala o vaenga mo bona e tau tato fai fa o le vaenga lona dua e mafai fo ina e fo ina fa fitaulina I lo tau mafai le te mafafawina o le ale mele o tupu ya te oe o saula fautuanga I to tele tangata tango tusi lalo le mele o tupu ya te oe malangona yo o tupu ya te oe male mafuanga ona eva aile ya te oe o le aselu manai o ya te oe o luma o le ani langona o ya te oe le taimila a faila e mafaiona tusi ai lalo ma fa upuina ni langona ita male le fia o ya o le taimina no winga te taulona e fa pe ai no o le ala se le mo au le lumana awa a fai le mafai o ena fautuaina o langona mo manatu mo le lumana e ia te au lo to mo lalo e te taulona su ese sosoan e te taulo e alu wa le mela na le tupuli I to tele tangata wa nofo o le mafai na se le lima lu tupulo mar pefe ona fai na lo le to tele le ainga matulanga pena ai mese matua malo mfana ona o le tatu nofo ai mal manatu o ia e mafai o e ia ona manatu e mafai o ia talaina mataliaina lona fa fitau ai pe taiani ele mafai we cannot control ourselves in many times winga la fautuanga malosi ona o tato e pe matamuli e to tele la to e matua matamuli e fifi ala fautuanga su ele si ilo lima lunga alu su ele you need to seek help awa tato te matamuli e ili si vaenga va pe le pe fa ngofiale me em faiana e le lo o le matua te leo la faina le tu o le tala no ele to lu o le tala no I tamai tu la fa pe ala to le ai o le fa ngofi ai le ai o te le lack of communication le wa ai to tono la ai ona la faina le wa faina ai ma lo fa tai wa ia ni sosoninga la walunga ai tulanga fo I la to ro ia le to mai le se ta wai ni polo fesa o ni faia onga o ni fo mai o le mafau tuanga a le lei e ono afia ai le li o le te sau no ina le tulanga man to tato fo tanga ta fa le nganga ke risiano
ia whawhiangainga ma nisi o tai le kalesia. E ono awhia i le li o lea pe i lau sunga. Ba neia, ele si be si ole sui vai ole tua o tato fe au ma fa fenga nge tono le kalesia. O tangata na te tauna tato na tato trustinga ile ngalwenga la tato o wa o la tona ole tai ole la fuma moe. No winge tauna fa ta wai ne tato o tato la mona mo tato mau fo. Ia tai o tato e kalesia. Mai la to e temfanga e trust. I la ngona ma wale tulanga nai no fo le tangata mo na fale ton o le me mo ia e te le la fale ton o lai ata me ale ta me titi o lai ata me le tangata ma tu ai te le o lo atu le me ala to tonu o le loto tangata la o mono ia fo ina ni mea e le ma fai ona tatu tam fai to ma fo te pe atu tupu ni fale ton ma lo fa vitai mana tu ono le tatai mi ia o le vano muri le lo fionga i le mabole tu ia ana ami tu na i po lo sunga ami ia wasi la fia ia le to tele ia ma ia sau fautuanga fai ua me si o le fata wa ino le nei vaiaso io o le vaiaso le nei fata wa ia le awareness o tulanga o le ma io le mafau fa le tonu le mafau ia manga umai tau i le mafau ia ai se sa mai fa mai mai ia le tafa tele noang le ase fautuanga longo le leia mata u le leia ia wale ma maru lo tele le tunu u le nei fa ta wai no le tulanga le me se aso asau Faftai a siata mole noa ia me se vol fa fonga mai al malu tato tu i se minute mulmuli ia ta wi le loto mo lalo malanga ile nganga fa ngufie pe ona o fa yatu e fa pe a wele la vea o le mental health la tau la wi e ta wa pe a wele la vea o le mental health e pe ona o ino mo uloi le ai mental health comes in so many different categories no we afaina o mai tato e afaina fo ya o le mental health ma tu langa pena ai o le tu langa ta tau tato fa ya o tato te no fo Awa tato te no fa pele ai ele e fai ngofia le me e fai ana o fai ai te wa tupu e se me mulmulian ona te lele la faina ile soi fo malo loina tanga wa le tama manu ana te no fu mo e ale fai se me ile manu ana o le matua te le ala faina o le manu ana le stai mulmulian no we te tau no tato sa ili e te tau no tato vesili e te tau fo no tato te noa awa tato te matamuli awa tato te ma awa tato te fefe fo i wa le te temi te talo ai I mea I ni whaafita uli e manami se sosan. O le telefo ina o le poto, o le atamai, ma le skills, experience, ma information e te moa. E whaale lei ati lielo ma fau ma lau tino, I le aralu luma o mea o lo e finau e mo leo langa le ni tatu ye. Whafte tele a siata mo le nei a noa matango fiele nei aso. Ai mai se fo I whafonga mai mo mai. Ale malu le tatu atu nu whaftai. Ia whaafitai fo I mana tole ua sa whaoti le utua le whaimea sa moa mori fo ilanga whaafitai tele I lau fionga I le maupo o le tuia ana lau fionga mitua nai e tu sai o le lau sa ina o le tō whaolo tō mai e angangata e le tau ngofi e te le fo I se tau na e tutongia ia ina ia e maua le whaato whala inga ia e mise fo I o le nei sosia o le tamau a inga I mawhauwhaunga ia awa fo I le longo pui le ina ma le tapu e ina ia o tātou tangata Samoa ina ia mawhai ona aveo ni tangata whaafouina o ni tangata si itia I lunga I tūlanga tau le leia malongo le leia manatu whamanuia le tua I lau fionga foi a mese foi o tūlanga I o whai walofia au ia foa I pēr le tō whama I le tua le tō whama nino ia a walo whianga I mau tiute ma whaiva mo e toi mo foi sesi tā whaataranoanga sesi aso I luma ia ai mele teminei asiata ma le tauta iai whaasoi fua ia manuia le nei whiawhi Soifua, whaftai. Ia, Samoa o le whaatalatala noanga le nā male fionga I le fo mai uti ta ua ia uia walanga whapea o lau lea ma tātā ma lau lea ma tā whaioio lo ngafa a lofi a ao ma lofi lima o se to mai whaapitoa I se matata ia, e mawhaianga avea o le fo mai o le nā matati a fo ipo le nā fo I tautua lo e iai he's a motivational speaker. Ia le fionga I le maupu o le tuia ana a mituana I pepe. Ia me se foi ola na whaasoa. Ele nei vanga o le fiafima ngai. E whaaka la fonga.
ia ai ka fifi ka kere fia va ia ko ile si fia ka usa io wa makanga sa varia e fa sa o runga le langio makanga sa vari wala nga fa pena te lo ela utala le fa yatu ava anel fa fonga samo e foula o watu samo ola le kanga ka fo ia ka ko ave o pu fa o pu sa me o tanga tali to ta o le vale fa kai kai ma le vale fo ia matangata ia ave o pu mamalu tele o le tangata ua whaale tonu le mawhau la ua vai i Samoa. Oni ala utala, o isi peino ka sau mai Samoa, ia wailonga i la tau fo ile le e whaia lea vaenga i le taulanga i pia, wailonga o fia, ia ele tau tau atua, ka kou kamale kangi uka i make i whewho i uta i le moto tua, ka mo etu. Ia o naiti nā fo ia sa feo ai soro ma bepingi kanga mea e ka amo soro le taulanga. Ia Evelina o Sioi pio o tangata tuai lava ia ia sa va soro mai ai inga si inga i ro matua fo i le tua ia ma ila tau fo to hotel ora ko fo ia ku Samoa ola kele la fausanga foula wa ia i tu ranga la leo la afia mai o isi fo yo ila tau o tau manino ia me sia le tupulanga o au pie ka wama mai ate au le tūlanga o le tangata wa matua. Walanga i futu ainga ngase fo i le e mawatele na mawai tangata wa matutu o le soi fo nei New Zealand. O le antulanga le pie tau ngalo ai ia ia tūlanga o le mafau. Yo e ele ufa perkangia ka wele tu ainga afa peole te man te mau mai o ele te mai momai. Ai kangole omi mai rungo le tanto. Ai ele tūlanga o vaenga na. E pe ka ngalo ai ia tūlanga tatia la tangata matua o le meo le tangata talavou ia e muli ane mauale au or paipa ia o le tele o tūlanga fo fale tonu le mafau ono o tūlanga o fala au fasaina e fa ia tu mla utala wo manatua e o la ule ta or swa fa isi ia wo mama na ma o onga i Samoa e kolisi pesenga au utu watu o ka so va ia lofa ia ai o te wha maungianga la le tala wa o se tangata fo ina ta mai le taimi o le haonga. Peitai, wa ese la uwa ai fo i siuso i le tūlanga o la uwa ai ai fo i le wha asolone na ero atu ina i whale ata. O wa tūlanga mai se tūlanga wa matua i ese le ia a mato i tala nofo. E tau whaiwhinga tāna to e mai le memory o le uso fo i taimi o le. Te le wha le tonu, ia ai o maua e ngale tala anga. Ia, o tūlanga la wa whapena. E ui, e pule lava stafu nei le lao lona sa, pule a oe iei me te tango tu ilo tino. Pau lona wha e te tenga ma leanga iei tua o patatua. E a kongo e ke enjoy inga le kama i moments le nai te fia mana o ai fuile le wha pepe lungo le ea sia u waa ma. Iyo, nganga fia ima masangi er kokili. An tonu e te fia e tu ume wha pe nai lo tino ma tūlanga. O no lo nau ta ima le tūlanga fuile le o le addiction. Batu foi mala fautuanga iyo ale tau tai ai si o nga mea umai le hangi mea to ka iru foi mea o i petu sama mea o ele te mai mo mai ele ma fai lan tatou alo ngat e tu langa o fa so ina o me fa pende le na fa so mai ma sau no le fionga ia amituana i pepe o le popolenga le malo o mata i tuina ia tatou sa mo matanga to Pasifika o le tau mia o manatu o lai e fa fikaudi mati mai ngei kare vali lau nguku ia makua ia malau maka o kase i uma o le sei e kongi ia nga kongi o le sipiko e mo mai sei ai kangi fa fikaudi ala no fo ma piori te tonu e a ka fai ku ia ala okay seki se kueli me tu langa fa pena io o mana tua ilo le launga fai fe au fu le le fai langa e kalesia io le au le matua le au tu le fe au fa mai o ani o fa fitau io o te mana o e te sauta e au ma au mai o mau fa fitau li ton a mai o le fale le nei mai o fa fitau ma la marca e ku fai fe au ma kilo ku nga so no me le kalesia va ku ai ka ko mai la ko fu e lo ko fai fe au kan ye venga ai vai nga mare kalesia le sifa ko inga la ya mo mai ko ngulong ko dua e va tu fai fe ale ari le me wa mo mai o la fa Afrika u li ngai le ma ke fe nga ya so la fiu si va finga e ku na no la ki no mai ka ala fa mai de
Lango le family fi au e vaku e ke sauma mai lo fa fika. Oh, la se problem mar kamaro. Oh my, this is my problem. My wife is my e ele tari tanunga. Ya fa te ana problem. Ya ole ua fa malo si mai le sunga ya mi tuana i pepi. Io fa malo si mai mo tanto. Ya awalanga e feurolo na ai foi kai me va kunga la ya mo mai kingar kama io e sa foi fa mai. He is my problem. E ele tari tanunga ya e suatanga la va tele. Ya e lona taua e le manongi le leitu antu o nei fa so tatou te fa so ai mana tua a fainga e ke fa uma toila utala talo fa tu se uso ya ofisa utala o i kalo fa kasi le kanga ka le lei o nga ma fa e kauli la via il vaenga le io ai fa uma tu le ma sa utala fa pea a e anu ngai ke sa vali ma e anu te mata i tu o ta fa nga le paka o te loe te ioi la utala lea. E ele taimi e tau te whetau iei masa valinga angi ngi lo maantu tua mani to e ina palalangi. O ngi sainga fo. O le maku kua ia. Au ke whaku e ke kilo i lau vai. A mi ngoi mai le kopenga o e pea isi se aku iei on mantua. O le soifua marolo ina. O na whesiri leo le maa fau. Ia ai se haele mawhai ei e tātou ona mawhai. O lona ese esenga. E all comes down le tūlanga lea o le whaia. E ia le tala fo ile le apostolo Paulo. Ia e whai o tui tau tai iai. Ia, ele ne vanga la fiafi. Pa mai le tala le apostolo Paulo. Ile kale si e Corinto. Be ye doers of the word, but not hearers only. Ia whaia ka kou matangata wha o le upu. Ai le nga o le wha longo i le upu. Mana ia sina vaenga e wha umatua ili tātou tau tai iai. Nono winga. O le wha tau waino le neiva ia so. O a fianga o le mawhau. A fianga la vai rotino walanga maua ere kingo io ha o ma ko io an fita ai awala valangi ese se ya ai o tulanga va pe fai o prokala e tato tau mafai e fa nga ia avanoa uma wa mafai no tato maua ia ma avanoa e maua e tu ina mai o a uma ni me le leie longo le lei mata le leia mo le lei o lo lava tanga talava ia ia ka ko sa ili e fai ni me uma. Ya tau te ia ele nā maa siata le nivanga o le fiafi. Sa ia la u na ia o malo to alua o le upulava mo i na ufa i loa le aso nafi. Peita. If so ta ia tu nei to ina nei lango le vaenga le HRPP. O le upumoni la le ta waswaf o lai tai mo nu tu langa famsinonga. Lai tali ai tu langa ia e fainga ta fo ilana fai mai ni tu langa so ta inga. Ia ona o le taimi o le swinga lava fo i le taimi. O lea wote e tau mawhai. Se i tau toe book whale lei. Ona o le fo i amatalia le fono i le taimi le nei. Ia ua tau ke lea ia inga last minute mai le cancellations mai sa mo. Me lea wha utanga malia i lo fina ngano. Ai awa tutu poli. A whai e mawhai ngō whakarango atua minister ia i lungo le porokalame. Ia e mawhai wha ai ele mawhai fo ona fosi atu matulanga o le tātou sasalu atu. Ia ai mai ai sa mo le tali fo ile le last minute mai le cancellations. Ia o vaenga lava na e fitu na i te lofo fa fitauli umana e fea ngai manisi o ofisa va sala la uio lea. Ia ele ngoto ai pe o le la taiau tuli mtai mai tātou proklame fa au. Ia ma le sunga la le mali to pra fonga minister fa to ngam fainga faiva. Ele fiafia taiau ile taimi masani. Ia ma fa solo ile o tātou o unanga. Asia ta fa malu pio vaoliko fa mangalo senga ngana wole tautu mali ile ne yaso a le yaso na le lei. Pai mau sei o le tā poro kalami. Ia o le tau tai ai le ne fiafi. Auri tia le tua manu te leina toi taimo le ne fiafi. Soifua, mai manuia. Tau tua ma le au nanga le maut tau sa mo service station nei tōna i matu. Ma tau te utuina lo ta vale, ma le tele o nisi o matu au nanga i se ese. Ai le ngata foi le, ma tau te sea ke ina fo i lau ta vale. Ma tau te sea pala ia fo i suau, mo lau ta vale.
A fai foi vai pa o losa. A wala te poli ma to te sapala ia foi e mo ta vale. Molo no posila fia. Mua tapela ta vale pe out. Lua tapela o telefone tai me utu ina ta vale. Male vaenga mulu. Mana tua fo. E matua I pasa ina lo ta makta pa ai no fuanga pa pe. Mota Samoa. Ore mota mo Samoa. Mado te fia e au na pe mo o Samoa. Aftaila fia mai. We'll see you again. God bless. Le whaamama awenga le nei ma le Pacific Easy mo au tupe whaamumoli Samoa a o tapuni ai ofisa mo le whaava yaso. Whaonga nei lolna wa unanga forward ta ua o le direct transfer. A whai wa yesa membership card ma e whaonga ina le internet banking o le matua I whaingo fia lava. Na o le tipose mai lava lau se leni matua account o na whaatino leo la foina o lau se leni mo a inga I Samoa. E ia inga I tahu na whaamalia mo nisi whaamatalanga I le nei au nanga fo. Wala au le telefoni o walu se lau o tasi o nono po le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Pe text mai fo ilo suafa I le valu tolu o. O te I vili mai tina to make mai New Zealand me vai lau talo fa batale e la forma il telefoni per via. O me pitino ana ia talo fa batsa. Ia wai te le tau walu se ofisa voi le se te tala lo ofisa. Mai ia le so sa so no puerta o ele sia so sa. So se faro loa fai ngofie a me se le tfelua I malau telefoni tai mi uma o no winga na saua le talo fa vacha mal tina to meti sa o lo faro loa seki talo fa vacha Squad, baby. Rex, J. Sands. Oh, say I'm a say you are complete to me, I get you. By the way that you move and the way that you smile. Say, oh my Dorima, baby, you be giving your hand, I'll take you anywhere. You give me something that I never had. Cause you care, but about to me and the family. Say, why you waiting on me to talk to you? Yeah, I'ma listen what y'all say. Yeah, don't move on in and come here. Yeah, they on the nail, thought that you wine, girl, that you wine. Yeah, say,